Hello guys, aji bi kheti te jai ase de. Besi time log napai kena thakishe. Kile koile besi busy ase moi bi, ghor banai thaki kena aru church laga kam te. Aji tu ekla etu dhan philabo karne first din ja apni khan ke etu start kura dikhai di ase. Kheti te khumabo, aji rati tu ekla ekla ase hoile bi, ki ki janwar aro ki ki sikar jabole mon ase hoile bi jabo karne baby bi loi kena ase. Aro if by chance rati hoile etu besi kam hobo, rati te bhoi bi bhoi lagibo na, etu karne na bulb anishe, etu sleeping bag ani kena ase. And also bhuk na lagibo karne etu chawal loi kena ase. Aro etu mosquito net ase, sabol ase, JBL bi ani kena ase, ekta torch light bi ani ase. Pani pias lagishe koile khabo karne etu ase. By chance network nai koile etu para kotha kobo. Okay, set te rakhi na already ase. Aro dhan philabo laga tu etu ase. Kote philabo koile tu, wow, beautiful. Etu la kheti te lagabo. Aro ete khumabole ase. Ete free khumabo, mochor naibo karne mosquito net loi kena ase, thanda nohobo karne sleeping bag besi bhal ekta loi kena ase. Kobi ase, ekdam bhal hobole nisina ase. Aro tamun already lagai na ase, elaichi ase na, organics laga kobi ete pura lagai na ase. Aro amahan para ku ku mati thaka tu ete bi lagai na ase. Sugar cane loi kena lagai dia, etu bi dangor hoi ase. Chilli, etu jaga te kunuba tu kam kuri kena bi ase, to niche te kam kuribole moi bi jai kena shuru kuri dibo. Notun channel paise koile please subscribe bi kuri dibi. To maiki kot jaise, family khan kot jaise koina nahuda age te he apni khan ke koi di ase. Maiki tu tai khan laga sati khan logote chance by chance na moi khan la kotha ke ai kuribole jai ase. Ekla ase etu karne. Kale aibo tai khan. Aro ama baba bi olop bisi bura hoi ja karne ghor te bohibo karne, ghor te sabo karne rakhi dise. Etia kam kura age te spade etu bharua tu dhar kuribo lagibo. Okay, guys, etu ase spade bharua ase, etu para olop kam kuribo. Etia kam kuribole shuru. Bhat khabo etia tu. Ekla jaise hoile bi bhat khabola time tu besi ase de. Sati khan laga neighbors laga ghor te ja. Ekla ja tu ena khabole jai tu mushroom ase ne. Etu hoile bi mati la nohoi de. Ghas la ase, ghas la tu khabi. Mati la khai kena namuribi. Bhat khabo, etu mukbang banabole kam nai, etu khan olop khai, apni khan ke khai ase kola dikhai dia ase. Ekla aise hoile bi kam toh thik kuri loise de. Nokobi, besi dukh ase. Bhat tak bi bhal para khabole napara la hoi jaise ekla aha time te. Aru yate basta lagaise aru fellow karne toh nai. Aru sleeping bag ase. Etu bitor te jai kena khumai jabo. Toh see you. Kali morning hi log pabi. Etia toh upai nai, khumai jabo. Hi, good morning, guys. Etia uthise de, uthi kena aru bi kheti te kam kuribo karne shuru hoi ase. Aji etu upper side tu khatam hobo lage koina maiki bi ahi kena ase. Tai etia juakali moi kam kura laga etu olop habi khan aru etu dhan olop sizing kuribo karne, nohole etu sob cover kuribo karne tai bi kam kuri ase, auto niche te na. Aji morning laga updates tu etu ase, manu khan bi aha nai. Cha khabo. Upai nai, cup bi nai na, dikchi bi nai, enaka banabole olai. Color bhal nohoa hoa charibi. Kheti ase, enaka khabole olai. Wah, ba, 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 chini tu bisi thali dise toh. Upai nai. Spoon nai na, direct thali dia karne. Chini sugar bisi ase. Etu ase sticky rice. Guys, sabo sticky rice. Iman kile mitha ase bhabna kura toh toothbrush na mara karne toh. Toothbrush ana nai. Toothbrush na mara karne iman mitha ase pura. Toothbrush anibi koa tai pahori dise hoja. Upai nai. Hello guys, aji dhan philabo karne, dhan maribo karne ahi ase. Dhan tu etu ase. Etu tu hill area aro plains area alag alag ase, aro pani kheti bi ase. Etu moi khan tu hill area te pani kheti nohoi kena, dhan maribo laga season pongcha karne moi khan ahi kena ase. To dhan kina kam kure, kina philai, aro etu habi kina sapha kure, apni khan ke olop details janai dibo. Notun channel paise hoile please subscribe, like, share kuri dibi koina etu janai di ase. Dhan maribole etia suru hobo. Yo, pulao. Hello guys. Ki kuri ase apni khan toh? Aji dui rati laga pungchi jaise. Ek din te bi khatam hua nai, aji milai kena dui din ase, hoile bi khatam hua nai. Etu karne aji rati bi ghumabo karne etia rukhi jaise. Kali khatam kuribole try kuribo. To aji rati tu moi la wife bi, tai bi ase. Rati te khabo karne bhat sabji banai ase. Aro bhat sabji pura ready kurina ase de. Rati te thaka time te tu sapna bi bia hobo nishina. Bosti sati khan sob ama baba khan ke miss kure. Ghor te ekdam comfortable buhi kena ghumabole mon ase, khabole mon ase, hoile bi ki kobo na, kam bishi busy ase. Aoleang time pongchi ase, dhan phila tu khatam hobo lage koa na, koa bhabna kura nishina. Aro etu bhabna kuri kena hi kheti te aji rati duibar ghumabole etia rukhi ase koina apni khan ke tu janai di ase. Etia bhat khabo. Etu mas ase. Ekdam khali khali jungle te bi jabole chance nai. Ajikali tu wildlife pura strict mari dise, etu karne jungle te ki ki maribole bi diktar howa karne khali khali khaise dei. Bhat khabo. Etia machli ase, etu na khabo. She is my wife. Tai bhat khaise, hello kobe. Aro ekdam kam kuri kuri kena sabi na phata bati long pant bi lagai ase. Oh, etu ke morom lagise koile tu please subscribe tu ekbar kuri dibi, subscribe nokuri na thaka khan. Moi duijun ekelogore khabole olai bhat na. Ekelogore khai ase dei. Apni khan kina khai ase, ekelogore nakhai nakhai, comments kuribi. Hello, good morning. 2 days piche de, etia second day, aji this morning de ekdam bhal para wake up kurise aro kam kuribo karne aji tu last din ase moi karne. Olop baki ase, try kuribo khatam hobo karne. Bishi dukh pai kena kam kuri ase, Aoleang laga age te koi na. Aro etu kam tu Aoleang age te khatam hoise koile tu ekdam bhal hobo koi na. Dui rati ghumaise, aji milai kena 3 days hobo. 3 days and 2 night enaka dukh pai kena kam kuri kena ase. Please morom lagise koile please subscribe kuri dibi. Khushi paise koile like kuri dibi, aro bhal ase bia ase koina comments kuri dibi koina na pahori kena subscribe kuri dibo karne notun channel pa khan ke etu bi request kuri ase. Aji kam kuribo laga tu yate olop ase, ekdam niche side te tu kam kuri kuri kena etia olop yate line ekta ase, Saile tu ekdam line olop hi ase koa ase hoile bi plains howa karne tu bishi dukh pai kena ase koina etu apni khan ke etu janai di ase. Video tu iman end off kuribo. Video battery bi khatam hoi jaise, ghumai thaka karne. Bosti te tu light thakise hoile bi yate power bank ana bi etu bi khatam hoi jaise. 5% thaka karne he video iman te evening te end kuribole thaka hoile bi iman te morning te he end kuri dise koina apni khan ke etu request kuri ase. Bye bye, see you next video.